yuav ntsuag, twb yuav ntsuag ntawm nplog yom. Tab tom yuav tuav tus no, ntsaum coob coob kawg li. Ntsaum coob coob li. Ntxim qab tiag, coj mus ua ntsuag quav. Ntsaum. Nyuam qhuav tuaj txiav tus no tau plaws. Tus no ntsaum coob coob. Hmo no wb tsuav ntsuag na, tsuav heev tiag tiag li. Thaum no tsuav ntsuag, thaum no los hauj lwm los ces poj niam yuav ntsuag los ces tab tom tsuav tsuav ntsuag. Thaum no tsuav ntsuag mas tsuav no. No thiab ntxim qab kawg. Ces peb hnub qaub mam muab ua noj rau nej saib. Ib phiab qhov no, ib nyuam qab phiab no, ho lub phiab loj no thiaj laib phiab. Nyaj laib lub phiab liab no ib phiab. Coj los ntim laib lub thoob no ib thoob. Nyaj kav wb noj ntev tsawv lawm thiab. Yog yuav 15 xyoo mas yuav tsum, qhov twg nqhis los tau noj mas yuav tsum thoob no ob thoob vim tias peb yuav haus xis xis ntsuag qaub na. Nqa dej los hliv rau. Tso ntsuag qaub ces tso nias kom khov khov no hauv ces hliv dej kom nyab yaws ces laib no. Tau dej nyab. Nqa hnab yas los es kuv ntim ib nyuam qhob me me ntxiv cas kuv tsam no dej su tuaj ntsuag su tau. Tau tau tau, tsam phwj os. Tau nias no ces laib. Tau tsis hliv. Ces muab hnab yas los khwb rau ces tau lauj. Ces yuav mus ntim cov ntsuag qab zib ntawd cia ob peb hnub thiaj tau noj. Qhia ib qho khem lav rau nej na, cov ntsuag ces nej tsis tas mus yuav lub laij av kaj li os yom. Ces nej ntim cov ntsuag no ces nej ntim, nej tso kom zoo zoo hnab nej hau siav kiag los sov so lawm ces nej muab lub hnab los ntim ib yam kuv ntim no yom. Tso no. Tso lias li no rau no. Nej cov ntsuag ntev ntev ces nej lias kom zoo zoo na. Cov no ntsuag khaws noj xyoo xwb, khaws ib yam li tias ntev mus los yus thiaj tau noj yom. Hnub tsis muaj ntsuag los yus thiaj tau noj na. Ces nej qhia qhov khem lav nej laij cov huab cua los yog cov cua nyob rau lub hnab ntsuag. Cov ntsuag mas me ntsis lus ces tso laib zoo nkauj. Ces tau peb hnab rau qhov hauv xwb na ces thaij rau lub thoob no qhia lawm. Nej muab hnab ntsuag los tuav no, plias kom zoo nkauj li ib yam nej nyiam nyiam na yom. Ces nej muab hnab ntsuag tuav no ces nej muab ntsaws rau cov dej no, thaij cov dej rau lawv. Ces laij cov huab cua, cov cua es nws nyob nrog lawm no nej tsis tas mus yuav lub nqus av kaj los ntim zaub mov no na. Ces nej cia muab lub no, no ces nej muab hnab ntsuag no ntsaws nej txhob pub dej nkag pem no mus. Ces nej rub zoo li no xwb ces nws zoo no thiaj nws hlo tag no ces tsis muaj dej nyob hauv cov ntsuag no, nej cov ntsuag thiaj tsis muaj cua muaj dej nyob hauv no, nej cov ntsuag thiaj kav noj ntev na. Thoob dej hauv no los siv dej txias xwb os. Ces thaum nej ua laib li no tag ces nej muab tuav kiag li no los ces ntswj kiag ib nyuag ntxeev no ces nej muab es txoj hlua no yom, los khi kiag ob peb ntxeev no rau xwb ces coj mus dai ces hnub xav noj ces mam tev los noj xwb tiag. Ces nej cov ntsuag nws tsis muaj cua nyob hauv ces thiaj li tsis qaub thiab thiaj li kav ntev. Ib qho khiav lav zoo os. Nej saib ces yus ntim laib hnab tsis muaj cua li os ces nws hmo hmoov no tiag. Ces kuv ntim lab phem phem awb no tab sis kuv ntim ntau ntau, hnab no kuv ntim ntau dua hnab ntawd hab, cas mlos hleev li no hab na. Ces tsis muaj cua nyob hauv ces cia li coj mus khi dais thiab tiag. Ib qho ntxiv kom khob kom tsis dim pa thiab li. Thaum dais, dais thiaj tsis dim pa thiab ntev mus thiaj tsis xoob. Kuv tseem xav tau li ntawm cov ntsuag no mas kaum hnab tej dai cia, hnub thiaj li tau noj. Ces tua tau lauj.